Bon bini na e programa di Calidad di Cuido. Mi nomber ta Meester Dòkter Jabert Dijkhoff y awe nos tin como tema Informacion riba erornan medico. Acaso e pashent tin derecho riba informacionnan medico of erornan medico? Si nos wak un rato den pasado, esaki ta algo hopi comun. Den cierto sentido, nos por hasta menciona un ehempel cu ta e pashent a drenta un instancia di cuido pa opera e pia drechi, luga ora el a lanta for di anastesia a ripara cu nan a opera e pia robes. Of, locual cu ta hopi comun, ta cu a haci un operacion y un dado momento a haya infeccion y kico a mustra despues cu e team a lubida algun gasa den e parti mas paden di e pashent of tin hasta storianan di a lubida sker, a lubida cierto instrumentonan operativo den e bariga di e pashent. E erornan medico ta asina comun cu tin un movimiento awo rond mundo, inicia tambe ultimamente pa e Organisacion Mundial di Salud, World Health Organization, bou di e titulo di International Patient Safety Day, cu ta tuma lugar tur september pa concientisa e tur partidonan den salud pa nos por traha na sigui mehora e seguridad di pashent. De hecho, 20 aña pasa, mas cu 20 aña pasa, na aña 99, a tuma lugar un investigacion basta extenso na Merca cu e rapport cu yama To Err is Human. Y einan ta un rapport hopi interesante cu a bin determina pa prome biaha con grandi e problema ta. Nan a haci un estudio, a extrapola cifra, a bay analisa e cifranan pa wak cuanto erornan medico ta tuma lugar den un setting di hospitalario of den e prome liña di cuido, y nan a bin determina cu tin asina tanto miles di casonan di erornan medico na Merca e tempo ey, cu nan kier men cu e unico manera pa cu por a describi e magnitud di e problema tawata pa duna e siguiente metafora. Imagina bo un jumbo jet, wel, tur dia un jumbo jet asina ey mester crash henter un aña largo pa nos por haya suficiente cantidad di victima pa por iguala e cantidad di casonan di erornan medico cu ta tuma luga na Merca. Naturalmente esaki a causa un consternacion grandi cu con por ta posibel cu e ta asina unsafe mientras cu hopi placa ta bay den cuido y nos no ta spera riba dje. Nos ta spera cu nos tin cu nos mester tin confiansa den e sistema di cuido pa nos salud como pashent. Esaki a causa un movimiento cu aparentemente, usando mesun metafora, e industria di aerolinea, di biahamento den avion rond mundo, ta hopi mas safe cu cuido di salud. Esaki no a wordo mira como aceptabel pa mantene un posicion asina y p'esey a cuminsa un movimiento rond mundo, na Hulanda tambe, na comienzo di 2004, hasta director di Shell a cay aden pa papia over di ban mehora e seguridad di pashent a base di e mesun metodonan cu e industria petrolera ta usa pa seguridad di su empleadonan y e, ja, medio ambiente y tur cos, tur e stakeholdersnan envolvi. I esaki a krea un sneeuwbal effect ku a kuminsá diferente proyektonan na Hulanda pa mehorá e seguridat di pashènt. Awo nos por asta konsiderá ku a mehorá esaki hopi. E terminologia zorggerelateerde schade kier men e daño ku ta wòrdu okashoná dor di kuido a bira mas bespreekbaar, kier men mas diskutibel ku ántes. Ántes e tabata wòrdu mirá komo algu tabú òf algu ku nan ta yam'ele paradoksal ku kon nos por bai protehá e pashènt kontra dañonan ku e ta haya na e kuido ku hustamente el a bai buska. Nò, esei a wòrdu kibrá, tin awoki e posibilidat pa papia abiertamente kon nos por sigui mehorá e seguridat di pashènt. Anto asina nos por wak ku den e e konstelashon ku nos tin na Aruba tin buki shete ku ta e derechonan di pashènt ku tin un artíkulo 448 ku ta duna e derecho riba informashon ta insinuá eiden ku e pashènt tambe tin derecho riba informashon riba erornan ku a tuma lugá den pasado na e dunador di kuido, na e dòkter òf e hospital, i kiko ta wòrdu hasí pa sigui mehorá esaki pa e pashènt aktualmente pero pa futuro pashèntnan. I nos ta wak tambe ku na Hulanda no a keda konforme ku e artíkulo ei. Na Hulanda a disidí pa sigui mehorá i nan tin un artíkulo dies di nan lei ku ta Wet Kwaliteit Klachten en Geschillen Zorg ku ta spesifiká ku na e momento ku e pashènt ta bai na e dunador di kuido i ta pidi informashon tokante erornan médiko ku a tuma lugá den pasado, ku e dunador di kuido tin e obligashon tambe pa duna e informashon aki. Esei no kier men ku e pashènt mag di haya sa nòmber i fam i tur detayes di e eror médiko ku a tuma lugá, pero si ku el a tuma lugá, kiko a pasa i kon ta sigui mehorá pa asina e pashènt tambe por skohe si e ta bai dor ku e tratamentu si òf nò. I einan nos ta wak ku na Aruba nos no a tuma over e parti di lei ei den nos legislashon komo ku esaki ta un lei mas nobo na Hulanda, kiamen nos no a yega einan ainda, pero si mirando for di punto di bista di e derechonan di pashènt, ta algo ku lo mester traha riba dje sí pa kaba di spesifiká ku e ta un derecho di e pashènt. Awor akinan nos tin e otro artíkulo bieu ku ta insinuá esei den e artíkulo di 448 di buki shete, pero no ku nos tinele spesifiká ku esaki ta wòrdu mirá komo parti di e pakete di e derechonan di pashènt. Awor, e por pasa ku mirando ku e ta un derecho ku ta wòrdu insinuá, ku ta wòrdu hinká implísito den e artíkulo di lei, ku un donador di kuido por opta pa bisa ku nò, mi no ta kompartí e informashon ei pa Motibo por ehempel ke ta bisa ku ta pa privasidat di otro pashènt òf ku e ta privasidat di e propio instansia, di e propio hospital òf di e dunador di kuido òf pa otro motibu. Pa loke ta trata e privasidat di e pashènt, esaki no ta un argumento válido pasobra ku atrobe no mester menshoná ni e nòmber, ni e fam, ni unda e pashènt ta biba ku a sufri e eror médiko den pasado. Ta simplemente ku a tuma un lugá un eror i ku ta bai hasi algu pa mehorá pa e pashènt aktual i pa e pashèntnan den futuro. Tur otro argumentonan ku por wòrdu duná simplemente no ta válido. Pero atrobe tin un por krea un insertidumbre pa motibu ku artíkulo 448 ta insinuá ku e elemento di duna informashon médiko òf di erornan médiko ta hasi ku no nesesariamente e dunador di kuido tin e obligashon pa duna e pashènt e informashon aki. Na Hulanda, pa motibu ku hustamente e ta spesifiká den nan lei, ta hasi ku a eliminá e posibel diskushon. Ke men siguramente ta algu ku nos tin ku sigui traha riba dje, pa motibu ku ounke e ta hinká implísito, e ta wòrdu insinuá den artíkulo 448 di nos Kódigo Sivil, buki 7, e pa mirando for di e punto di bista di e pakete di derechonan di pashènt, nos lo mester traha riba dje pa Aruba por haya tambe e spesifikashon aki konforme e lei mas resien na Hulanda. Awor, for di punto di bista di seguro médiko, nos tin artíkulo 10, 11 di lei di AZV i otro artíkulo en padilanti, ku ta menshoná ku e pashènt tin derecho riba un dòkter di kas, derecho pa bai hospital, un spesialista, etc. E parti di e derecho ei tambe ta insinuá ku e esei e derecho riba informashon ku e pashènt tin ta hasi ku e dunador di kuido mester duna tambe informashon riba erornan médiko. Anto dor di esei nos no tin nada kontra pa e den nos sistema legal pa e pashènt por haya informashon aki. Den otro palabra, nos por konkluí ku e pashènt tin derecho riba informashonnan di erornan médiko i siguramente ta algu ku nos tin ku sigui traha riba dje pa un mihor kalidat di kuido.